hey ho. Lua mat mat ho. Hey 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 ho. Hey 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 ho. Pau ta ole me a matua le lei male no na mo ki e na wa. Oh so me na no mo ma na ti ma ole no ni. Pau ta ole me a matua le lei male no na mo ki e na wa. Oh so me na no mo ma na ti ma ole no ni. Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au sitalia le nei tai au fou, tai au manuia New Zealand ma le malo tele o Amerika, manisi tafa o le lalolangi o loo mai mua mai e le mamalo so tātou atuno whapelepele o Samoa, tai au matangofie, le tai au le. O le aso tofi lua se furu ma le lua o te se ma lua afe lua lua, ua whaopopo e le atua le whaitau au whai o le. O aso le soifua le mamalu le atunu, a mai se fo iso mātou wola, ia vi ia le atua, ono le whaupopoina pea o whaitau au whai o aso le soifua, ia i le anganga whaaloalo e whaafeiloa i atua i fo i au au na tofia le atua, iso se whatatapuai, mana i o lātou whalitua, ia mai se lava le sunga i le whawhia ngai ngā le Mount Samoa, vi inga o le atua, lau sunga Reverend Esau, a sora viena le ana ma le faletua ia upulasi lau sisunga le toia ina tai o le ekalesia metotisi Samoa so fatasi Reverend Sione Tauleota pasta visita felava ia mosa ma le faletua ia vai tama sohali pasta solinga solofa ma le faletua ia faavae sunga le toia ina le ekalesia la mo sato e fuata ina Reverend Tele tausanga ma le faletua ia matau aina tausanga sunga le whaawhiangainga ia Reverend Whaumumu Poleka, ma le whaletua ia Nātia vai o Poleka, sunga le toia ina, Pasta Matai Amika Mataia, ma le whaletua ia Victoria, Pasta Taulori ma le whaletua ia Alieta, Pasta Ainu Umuri anga avi isawa inaya ma le whaletua ia Saipeti, Pasta Sangare Tula Epa ma le whaletua ia Whai Upu, Pasta Whaatili Matulino Samoa ma le whaletua, Pasta ia Feta Sekari ma le whaletua ia Susana, Reverend Awatama Tofai ono ma le whaletua ia Katenari, le pai au a inga matama, ma manu le whaafale uponunga ia pule matumua, whaafale uponunga ia pule matumua i tu au ma la tau wa inga ili tai ma le wa au whanuti,
mai se tapua inga se tatou motu mai sa ia sua ma le vai fanua fofoma ai tulangi sa o le masale au mua ma le lau niu na sai lua le afio faatu to fale ula la una mtas ma upu ya te o le motsa talofa lava le fa ngang fa lalo fa filo i fo in Maleifua mai au mamalo se tatou malo fionga ya tu ma le alifano vale to so ala vile lua ma le masiofo pe fo ile fionga le tai sili la sunga tu le epa awe lua fatialofa na yoti ai ono Dr. Sailele maliele ngoi mal faltua ia mese o tupu mai e o le vaenga fa fai puipuia ia tau tangata Samoa la wafionga professor Dr. Afualo luanga la wood salele mal faltua mese o madwa le atunu o lo langolangoina le tau tua Samoa ma tamama tina matua le sina se tatu watunu o mal tapua inga lau fionga le uso ali lau se sunga tuila e pa fai ai mal faletua ia maungamu talenga ia matamua fa ali amale tausi ia sinta tina matua ia Ailini Tipa Ropeti bilia musidiva mal faletua ia suenga Mitty Edwards tina matua ia lele matapula Trish le musu mwa leleota male ainga tama matua ia saipele kome mal faletua ia anufale telesia sekolatika good morning telesia Silia la ai o kene mal faltua ia le lovi faltua ia so vale mal no fualo sunga ia pali tele mwangu titi apuna o lo tango siliwa vasila ma asili ifiti fulisia inu etele ili fa so tau mal faltua ia matau alofi pole patu mal faltua ia Vienna falitanga wa ifarani swan mal tausi ia fe taito manuali ia sofa tau va rivo good morning pitone tau vau Esekia pe fo itatiti mokisiota mati malanga o ma asiatanga ia male tausi lori male ainga pupui fatu elia tau ili ma Filipina ia manuia fo ile asiatu i Samoa pina malo ainga pe fo itausini mal faletua ia upu tamama tua ia fa naea upo le vavawai mal faletua ia fa amaluai good morning Maria Akiau vaitovi Filemoni motu Elia fatia lofa povi fatia lofa malfaltua ia Seiuli vui Nicola wofo malfaltua ia Molly good morning Molly fafangu le alamisa maloso ifua manuia fafangu Paula Peng Solomona pulele alofi sunga ia Felice Tautolo malfaltua malnofua alo pe foi la fionga ia laufili a Rona faingafa malfaltua malnofua alo ia manuia fo inga duengo ne yaso fa mania telele atua pisinisi o lo manu usini malfaletua lilo fotua manu malfaletua ia baby Freton good morning baby sieni se loti ese tupuola pe foi fetalenga ia papa wali i Paulo Yohane maltausi a Kenese Livingstone awelua good morning pe foi pi wiva faletua ia Julia Moli pe foi manu sina Brett Joseph male grupa tamahamo RJS talenga ya moe malo Tanielu Tito maltausi ya dua tim Tito to alima pope male fionga ya fai ainoa pope good morning Noah heni au tanga vaya tuala Maria play clock tina matua ya Silulu Elia malo so ifua manuia Silulu pe fo ile fetalenga ya ngafo pula sa dua telemos male tausi ya Susana tolongata amata fafai Samuelu Avito papea fo ia fai ngafa ma le tamama tua maafuta mai nisila ia fai ngafa misikei eneliko la upepa ni upeleti sa uwila sepulona sunga ya peni malfaltua ia neta motunu good morning fa maoni akape malfaltua ia fiangai lo fiposi ya moawa pe ilua maletausi ya Rosita tina matua ia pepe sitia epa se umalo fereti funga toa niko malfaltua ia Florina pe fo itiosa fa atonu ni umata ala atalina patiole stawa mau salafa manuia ngaluengo ne yaso tamaya to televiko martina ya sa viko tu au pepe Josefa setema malfaltua ya Coleti sangala apelu seasos malfaltua ya Celestina afa mala Brown pe fo imaso misa lolane malfaltua ya fa audioli tile samaka to amatayo sa Raistawa pe fo ile sunga ya to fionga ya to sulusuru nga tao mati malfaltua ya fa aumu edive misala au malfaltua ya Situila pe fo ina nai fa muina le ana tupfia
malfaltua la le ya monanu good morning sione maunga malfaltua ya Eloisa Samoa haitang good morning Eloisa pe fo ita finga fui maono malfaltua ya Diane tawa amitua na ifesili malfaltua ya Alisi amitua na ifesili Lucy pautalo se walunga malfaltua ya Maliumai tawe etia taafu asua maltausi ya Ronnie tapua i le fau maltausi ya Pepa Loto and Dorothy Yohanes Tawa se tata mala good morning pe fo ile fetalenga ya lono matawa ale fionga ya lono matawa mama le falitua ya ngafo se fulu Pauli talione vitale malfaltua ya Caroline Ross tu ile tufunga fionga ya faumuina po wesi tangi lima malfaltua ya Tania good morning sinale vayana pe tina ya uliuli tavai male ainga lifaloa afa male ainga talenga ya le musunga uta Brown male tausi ya Tina good morning pe fo ile talenga ya tupa ile vaidilingi mwananu male tausi ya Marina maulupe male faltua pe fo ile tama ale ya saidi vao maprestene ulungia vailuanga se upule maloso ifua manuia ya mese fo ile tama matua ya seyuri lango mafuta mai New Zealand malo lavale so ifua manuia le neita ya fo pa anga uma le Mount Samoa vi ingo le atua wale o ta ua fo ito swafa au lo to mafuta mai ia ile nganga fa alo fa feiloa ia te oto malo lava le fo lau manuia ne ia so lewa tato ia ile so luas fun malua ia wa to titi fo i tato savali valiatu le fa ungo ne ta usanga ia e malo lava le fo lau manuia ia mai se lai la to e le fia ma upu vale mai ne pokalame ia vai se pokalame fo ilia tau te fia ia wa kele ko una vale mai ia kele fo nga ko wanga sala fa mala ia o ko kamama kinga makua ia ai mai se le sila fanga le atua ko upu le mafau sione se loti ese i lungo le apio folinga fa ftai mafuta mai fa ftai fo ile tatalo mfa manianga ia fa pe fo ia le ofo le mafuta mai Korea mataafa misa good morning morning to le four and my dear and merry morning, Christmas Misa. And happy new year thank you for your service to our people thought your show day and out always speak the truth me mana ya ole fa mana ya to ina mo matua la wa atai tele lava le ofo ya manuia fo ni yaso pe fo ya rieta fa atai tele mo fa manuanga le uso ya fa alua kaula merry christmas and good morning family manuel pokalame lo fatu blue ate tele lango inai de HRPP ya fa atai tele and my best Josia Leao fa'atai pafalo poe malo so ifua manuia malangi mama na fionga i tamaita i le mota fionga i ufa pe fo i fionga i tapa fa sina tole foa tainane fo i le sunga ya mai mafuta atu le ne yaso mal pokalame matangofie ina uavave manava malo lava nga lue tai fo i le nga le mai tato pokalame vi ia le ali ia sianava te vita kioa sianava ona blue hat tele lango pe le HRPP tio sa fa atonu ni umata ta ya manuia lua fionga neta ya matangofie manuia le pokalame God bless blue hat tele lango ina le HRPP vai ole alofa leifi good morning ta ya manuia fionga ta form ta usala inufa pele malu ofisa mal pokalame manuia tele Christmas malta usanga fo ya olua male ainga fa manuia fo ile Christmas male tausanga fo supporters male HRPP manuia tele tata pokalame olo ofai mafili oti apolo ya so God bless yo e ala nga fai mafili on le kala sao kala mia sao yang ale ya le se vivesi fa umu elive good morning Mount Samoa vi ingole atua nei tai au la fionga ta pa fa sina to le fo fionga inu fa pe foi fa malo le usu ya pe foi Mike fa malo le usu
Whamalo tautua atunu, whamanuia le atua, i le tō tautua, whai pēr, i le aso, ma le aso, ia manuia tele po kalame nei tai au whaafitai tele. Le fionga i whalitua, i aso vale whaalawa au tai au manuia, lua fionga tai au manuia inu, pēr le sunga i amai, ma lo le usu, ma le tauata i nei tai au vi ia le ali i whaafitai tele, ma futa mai lo fionga i whalitua. Kuresa, whale tangaloa, good morning from Aotearoa, New Zealand. Morning. Ia manuia fo i nei aso, manuia fo i le au mawai. Nā tunu ono sa ilinga manuia. Raymond Lalo Ulu, ma lore so i fua manuia i le nei tai au fo. Whaafeilua i atu mao tau vi inga le lua sase e lua, ai na uma to le afoa, bea fo i le sunga i a Mike. Whaafeilua i fo i tatou a inga HRPP, ma lore langi mātafi, ma le folau manuia le aso, Maona lava sanga. God bless Blue Heart tele whaftai tele Raymond. Sia nava te vita ki oa sia nava. So i fua manuia lau fionga tau sala ini nganoa whapea fo i le fionga i ato le foa. Ma le maut Samoa vi ingo le atua. Ai nuu se i tuli se tatou waa mani yangi se i whai ai le mako. Le matou kuka please. Alofa atu. Ma Blue Heart tele lango ina. Fa mei fo yo laile le kama wa inga sio kile nyenge di masengeka. Se nava mai fatua. Na fionga ya tu i fasina broken tau vau hido. Fa time o fa manianga. Ya. Aso vale malo enu. Malo fo ile ono sai. Aso avia good morning, ya ma Blue Heart tele whaftai. Tina matua ia se malo feretifunga, ma futa mai Alaska, good morning. Tole afoa ai whatalo fatu. Good morning, talofa ai whatalo fatu i le tuafa. Manu malo Yesu Keriso lua fionga. Se malo. Fa pea fo i Mike, ia se koe kuku mai lalo leo. Fele mea. Ea whapea fo i Mike vi ia le atua nei tai au fōu. I le ala wha i mai i manuia mai le atua ia vi ia pea lo nā alofa ma lo nā ngalelei i le tai au ma le aso uma. Ma aso uma lava vi ia pea le atua ai wha manuia tele le atua tātou po kalame nei tai au. Lofa tele atu Merry Christmas to you all. Ia, so le tapua inga ma Blue Heart. Flango lango ina le HRPP. Pea fo Angela Masoe so i fua manuia. To le fua ma atanoa. Ma le tausala ia enu un mo Samoa vi ingo le atua. God bless you all. Manuia el pokalame nei tai au wha pia le atali ia Mike. Ma futa mai melepone wha aftai tele. Wha pia fo ia senewe e pati punimata. Ta alofa maota vi inga Samoa ia mana Blue Heart tele me se fo ia le sisi no le o le tanga pe ia le so ani ia sinewe e pati sisi inga o le fo. Si sinewe a punimata ia te o matou i vaipuna. Si le fuai foi le yang. Malo sinewe ia manuia fo ilo waso uso. Papia fo ia lolu le pia fo ia lolu asiana fawolo ia mana Blue Heart tele fa tele ma futa mai tato pokalame Felice Yohane ta lo fa lava la wafionga manuia tele nei tai au fo manuia pokalame nei aso fo fa tai Arona Salvation Paul Paulo whaaftai mo whamanianga maltapua inga. Ia, lolu asiana whawolo, Merry Christmas. Maotas di inga here from Brisbane. Ia manuia fo ia, lo waso. Namula ulu a fo sunu, ma lol wha ma losi tai au manuia tausala. Pea fo itole a fo lofa ia mai. Malana tautua, God bless. Ia, Angela tai au manuia la wafionga papa stui ma le HRPP all the best. Ia whaaftai tele lava whaafiloa i mai le malu le atunu.
lunga o apio fōlinga a tole a fōa. Ia le atua nei tai au le aso lua sifululua. O le masina whaai ua nei tau sanga i whaatalo whaatuai. Lau a fionga le tapa au whaasena. Fionga le tuia ana ave au mananga. Pea fōi o le tama whaasausaua le itu malo. Le ntu ina atu ia ia o le tonu mai pea. Ia au le whaululunga o le ainga malos. Vai ani fōi le whetalainga i le la ulo le taulau niu. Le au tustusi o le pule anga whaakatoliko Samoa i Parramatta i singi au sekaria. Ia a o le presidente o le ekalesia katoliko Samoa i ruti o nei. Malo lava le usu. Malo fōi le ono sai. Malo le tautua atunu. Whaatalofa fōi ia fōi laloata. Oi fōi le... Tioata. I kiki atu e mantua le ngostinale na mafuta mai nei tai au. Tioata mai New Zealand. Ia whamanuia fōi le atua i whenga ia i whea mga luenga tole fōa. Ia, malo fōi le soifua malange ma, lewa umana e whaaturima fōi mai whapenano wha pusia fōi tātou le putia fuetasi le nganga le atua nei tai au. Ia whapena fōi na whaafonga fōi le nganga pa ia le atua tātou maftanga pe na whitalai ia Yesu. Ia, so se mea lawa e tau ai. Ia, vi inga mo Yesu. Whapenan tātou i whaatasi ma tātou li whaola. Na nganga maurunga o Krismasi, leo tātou tāpena pena ai nu, na whaafonga le maru le tunu nisi fo i lau tustusi, a mese lawa lātou o le mawhaiona tustusi mai lunga, o whaalongolongo mai i tātou telefoni. Ia, o isi e aunga tae tustusi, ala nganga whiawhia, ia taipei lau, o tio ata le na vili menel tai au. Pāri mai longa nganga whaafitai, li ia le tua, ia tio e tina, ia o ia na le like lava le mena te whai. E whaatasi whai matangata ulu mumu. E tō tele al au ulu mumu, ma lau lawhai, ulu mumu samsama. Ia le alamu wo of te ia fufuanga, lewa e whamanuia tua e nu, an matua senga. Mua man lava le au whaapaia o le tātou poklame Paula Banks whaatalofa i lau whionga le tapau whaasina tole foa whapea ai nu Mike a mese paanga masani whaatalofa atu fo i le taitai sili a Dr. Tole Epa sa i lele malia le ngoi ma wharitua vang whaafai o le HRPP ia ma whamanuia mai fo i le atua ia wafose upu la tātou whaasoa le neita au matangoi whaftai tele lava Paula Banks ia whaftai fo i le lango Whapea fo ia Louis Andrews, talo whātu, soi fo maua lau whionga tole fo ma tau sala, whaftai Louis. Ia whai mai ia Mitty Edwards. Good morning, to there for in all mics, everyone. Manuia tātou pokalame whaftai Mitty, to lima, pope whatalofa, ma le wharawaru lau whionga tapau whasin tole fo ma tau sala. Ma ota Samoa vi ingo le tua whapea fo i le tali. Sunga ia Mike. To le foa, ma lo lava soi foa manuia, paftai tele lava to lima pope, e pape foi telesia, foa i waa, talo falava, ma lo soi foa, il to waa se fa, pa anga uma lava ma lo le usu, ma lo fore ngā luni nei tau sanga, manuia po kalamin fa aso le nei tai au, talofa, paftai sia, baby Fredden, ma lo lava soi foa, i lau fiong to le foa Mike, ain u, ma atatanoa, ia, mane tua a me se fosse whaasoa, le whionga le tua nei tai au, manuia po kalame, whaftai baby Fredden, pesi tuala, good morning, tu fua manuia, wei maf, ia au kinani lo mātou whalongongo tuai, whaftai pesi, manuia whine yaso, pesi tuala, e whamei upulasi, mawala, whionga fwoi whare tua, le moto Samoa vingo le tua, se walofa, tā lofa, i lau whionga tole fua tau sala, a whionga ia atatanoa, sunga ia maikima, whare tua, a mese paanga uma, manuia lava le mafutanga, ia a mese fo le mafuta mai, manuia le whaasoa, whaftai tele lava i lau whionga le whaletua. Ia, whapea fo i whamanuai, tina, malo lava le malanga manuia, so i fo manuia le mauta Samoa le nei tai au, lau whionga le tapau whaasinto le fo sa ia, whapea fo i patalo whatusunga le tausala, le mauta ANU, whapea fo i sunga ia Mike, to le fo le tatu insinia, Lo mafuta mai foi se nava le mato mafutanga ne ia solilo foto manu fatalo fa mai wa i malo so e fua aftai mo la e matangofia fa matangofia ile moto Samoa vi ino le tu e le taiau fa tai lilo e fa pena foi Solomona patasi mai malo Solomona e fe wa malo na venga e
tatou mafuta mai nei tūlā. Pe mai ia whamanu ai, whatalofa, paanga masani uso matuangange, o lo alalam, tatou pokalame, patalofa foi le fionga ia lilo, fotua manu, wharitua, papea foi tatou wo lava, mai so se tue fia laulangi, ma lor soi fua, papea foi to anima pope. Ia, whamai upulasi mawala manuia le wal whaasoa whalanganga le yaso, ia matavasenga na, wan matavasenga ni o best, o mato best, o mai lunga matavasenga, whai lātou masui o lau tustusi, au te le lola po le ngoanga whengoa ko vasenga. Malo, whaftai lava tus whaalo alo mai, ia tatunu fo i ni tai au, stai au ese fo. Mo. Nga ia fo i tatou whio fofuta, ia lai tatou whaatalofa, ia o lea fo i wa. Toi pau fo i nei o nei vai aso, ia na umatu fo i lea o nei tatou whiangai fo i marikivisi mati, ma umatu wai fo i mali nei tau sanga i ni. Anga le lei mai o lea tua ia i tatou. Ia, le te whaanongolongo atu, na fo i whaatalofa mai nisi o tatou pa anga mai wai mouth, wai mouth. Ia, tole fo, o ina tonu ai ai company moa lea, company moa lea na o whamtala i le stai au. Ole pule la company na tole fo, na matua i malanga le lei Samoa, e na te whaia ia pepa i nofo mau, a mai tangata, ele tangata fo ila ia le whainga luenga, e mana o le pule o company na i tangata lai whainga luenga, i ngā luenga le lei, o le tele lau tangata le wao mai e o tangata whaia onga, tole fo, o na whai lo le e matanga fo ia whainga luenga le malo, tango lo le o le pule o company na, whai pepa no fo mau o tangata nei, ina ia whainga luenga i pia, le mea fo ila wa tu puto le fo, ua maua nei pepa no fo mau, awa o ese manga luenga le e wane mea lana wa tau fia i fo e tamaloa, le pule o company na fo ia wala maana ia na au mai ai na i o tato tangata mai Samoa, company tonu ana leo te whai atu ai, e whainga luenga i fo ina i o te, e to atele la o le au whainga, o whaia onga, lena ufa matala i le stai au, o whaia ua whainei la ia, e lato i puti, ia ua whamatala, o anu whaia onga i whia, ia o mai saulolo ki whamakara mai e te au matoto ia ua le koe good morning la children, good morning chicken, foni mole le lei o le tele o le se le ni e maua i ngā ruenga ia, whaavai taimi e malanga mai ai le mamalo le atunu, e malo lava e mafuta mai, o lai tatou paanga mai nā fo i tū o New Zealand, ia pia fo i tā sesa mataia Tanganoa, mataia, malonga lue lau a fionga tole a fua ma tau sala, o le maota lau fionga ainu manuia tele le pokalame, maua se kirisimasi, maua se kirisimasi fia, ma se tau sanga fou manuia, ia alofa, ile alofa maleanga le le atua, lofa tele atu, mana plua te tele, lango ina ai le HRPP, tina matua ia pepes itia epa o te ofo alofa atu, ile pokalame, o te wha maaloa atu fo ile ngā rurue, mo le nei fo i tau sanga, watali mawai atu, ta oto matalo atu, a o lua alo whaiva i le tautua, whai pia i ata uma, wha maalosi e le pina le tali, wha alialia le atua i e whaia no na fina ngalo. Malana ami o tonu, o te wha manuia te le atu fo i le Krismasi, ma le tausanga fo i ate o lua, manai lua a inga, ia iai le file e mua le tātou, i o tātou loto, e talia ma whaauru whale aile ali o a inga, i lona fio mai, ma tātou mawhutaina pia i tausanga uma, alo whaanga mo paanga uma, ai whaasili mo o lua, masi atali i a mai, soifua, ia whaaftaitele ia te oti na matua, ia manuia fo i le tapua inga nei aso ia te oti na matua, a wai pia male atua e manuia ai mea uma. Heni au tanga vai, whakuawhi ala mai au makapuiki. Ta alofa la wafionga ai nu, o whaka alofa la kapuki aku ai. Ta alofa la wafionga ai nu, tau sala, fionga tole a foa, le fionga tatanoa, sunga ia mai, maanol tau tua, nei tau sanga, maanol soifua manuia, vi ia lea i wha manuia atu Krismasi,
I lua fionga atanoa whaftai po kalame matangofia nei tausanga lofa atu pulu hatu malitatalo whaftai. Anu, ane la mai di siawa o vai atia heni inunga le page Facebook wa fala iki ma pura mala. Kadu eno fala ngia ole ayo mata puiti. Ia le wa makan kangono makua fa puiti mai na. Sio eto le fo. Ole ituma no le ma wai heni ai anu ki fa ka wai e haru ka ya pole italafa. Ia wa ka wo fi. James H. Burnett ta lofat maota vi inga good morning good afternoon from Salt Lake City uta manuia po kalame markirisimas inga la wa udi la to o lao fayumu alofa lofatu tole foa masio fatua ya inu manuia po kalame fa aftai fa pe fo ifunga olo ma loso ifo manuia ila wafionga male tausala Fana wa Yesu Keriso whaftai lava funga. Ia funga olo good morning. Maloso ifua HRPP. Ia whaftai lava. Ia on mata o tustusi pia fo ia asiata. Tui maunga lea fo mafuta mai. Taida ma le tofari swafa. Ia ole atato wose vi inga ole atua mai. Tato te le ioa nu whaftai lava mo tato pokarami mata no fia inu tole foa all the way from Samoa. Ia le Samoa le fionga le fautua maurunga le. Al whanele warota i le sunga ia sianava ma sianava. Oi, nongo inga la ele malanga whapea fo ia Kori Leota, ia lo mafuta mai, ia o Filipina ma le ainga. Samoa marua i kapawai. Ia se o toi mawhafopo a isi naua whata alofa mai Samoa. Ia toa le whapea fo ila. Ia toa mātaio ma lo ainga. O tatonu lawa malanga toa mātaio ia tapua ia pea le malanga ese atu pa anga uman maut Samoa vi ingo le atua tifa fatia lofa good morning maut vi ingo le atua ia o Joshua pau le fai mai le ai se isi natali a maulolo i le pau ma moe ua ai e Samoa ia tali atu no leo o pulasi mawala fai mai Joshua pau ua uma le pākua moa, ai wofi mai le malo o le pāo māmoe. Ia, ai po lea ele mea o wha ofi koe ngā mea ai fau kau. Langa whai langa mana woa, o langa vai keiminga ia ai no, mo mea o le whaangaki ngaki. Ne wai im tāpu whaangaki ngaki. Ia, ne whai whaangaki ngaki, whai pāo māmoe ia. E le whapea, e le ngā amka funga le whaakula fonga. Ia pia mena le whai mani wasenga. Ia, le welcome kisimasi, e le pāo māmoe. Wai whiwa sui le ingoa. O le ingoanga o le pāo māmoe. Ia oi. O le sao nganga o le ingoa le. Musu le pāo māmoe. Ia, awal koe whakua. Lea, musu le whai ingoa le pāo māmoe, whai ingoa o le pūlo māmoe. Le pūlo māmoe, o le whao whiwhi māmoe. O po le, Wa fafanga pau. Wa fafanga pau wa fai ngā mālo le tunu. Wai musu le pāo. Ia ave le pūlo, ma ekpi kau whaalo alo le pūlo. Ia lau kau mafa i pūlo māmoe. Ia o Jules Wickinson, soifua Manuel po kalame mai moatu from Newcastle. Ia whaaftaite le lava. Tātou tunu le mafuta mai fo in nei tai au. Ia whiao taito. Ia le atua. Ia le ali nei tai au fo i roa fionga in ufa pere fionga tole foa. Mike mania tele po kalame nei aso ia te olua God bless. Ia Mike ia mai se vi inga o le atua. E whamei ia funga olo. Sa o le urupo oa o le pau māmoe.
Toe lua sifulu ma le lua minute ona tale o le itu lai malusini Australia. Le viinga o le atua pespesenga Christmas. Mai le au fai pese katoliko i tau fosi pe ono tau sila sila. Ma mai mo mai ai te le afoa. Ia manuia le malu tai au. Whaftai en u mo le avanoa. Ia le aso nei o le aso lusu lua te se ma lua fe lua suma lua. Ia o tato malu tai au fo i nei tai au ma tango fie. Ia ua whaautala tātou maru tai au o le whanau mai o Iesu Keriso. O le whanau mai o Iesu Keriso, mo le tātou tusi whaitau, whapena o na anga i ei o tātou mawhauwhaunga whaleanganga i le nei tai au. Mo le tusi o mātai o e mua mua, anona whaiupo suma walu, whangata mai le whaiupo lusu ma lima, whamole ainu o mātai o mua mua, al whaiupo suma walu, whangata mai le lusu ma lima, whaafonga la fongaina le whiong paia le atua. Sa whaapea ona whanau mai o Iesu Keriso. Sa whauwhautane lona tinao Maria ia Iosefa. Ua iloa ua tō o ia i le anganga paia. A o le i whaatasi i la ua. O Iosefa fo ina na tama o le tangata ami o tonui. O Iosefa fo ina na tane. O le tangata mi o tonuia. E le ilo tofo e o ia ina wha amasiasi ia te ia i luma o tangata. Wa ia manatu e wha te ale mu ia te ia. A o manatu natu o ia i nā mea. Wha auta, wa wha ali mai ia te ia le angerua le ali i le miti, wa wha apia mai. Iosefai, le atali i o tā vita. Awa e te fefe ina ua au mai ia te oe. Awa e te fefe, ina au mai ia te oe o Maria la wawā, awa o lana tō mai le anganga pa ia lea. E whanau mai e ia le tamatane, e te whaingoa fo ia te ia o Iesu, awa e whaaola e ia lo na nuu, aia la tō wangasala. Wa o nei mea uma ina ua taunu ua ile a fionga lea li i le perfeta, ua whaapea mai, whaauta e tō le tau pou, ma whanau mai le tamatane, nā tau te whaingoa fo ia te ia o Emanuelu, o lona winga, pe a whamatalaina, ua ia te i tātou le atua, wa ala i o sefa sa moe, o na whaia lea e ia i pei o na whai mai ai. Ia te ia o le angelua le alii, wana au mai la nā wā, ai late le i wheiloa ai, wo o ina whanau mai e ia, o lana tamatane ulu matua, wa ia whaingoa fo ia te ia o Iesu. Ia whamanuia le atua i le whunganina o lana whionga o whalonglongo lona nuu nei tae au matango fie whaktai fo e u. O le manatu wau, o lona ingoa ea o Emanuelu po o Iesu. O le tato manatu wau le nani nei tae au, o lona ingoa ea o Emanuelu
po o Yesu. Ia, toi whātalo whatu fo i le tātou paanga mahasani, ia me se fo i ta maam tina mātua, ia tātou whātalo fo i le mamalu o le swafa, toi tū man malo Yesu Kiriso li nei tai au fo. Ia lewa toi lua nei na yaso n tātou whamna tuina lea o le whanau mai o le tātou li whaola, ia Maleifua mai i whanunga lei i Samoa i tupu mai e, ta maama tina e me se fo i uso mtu whawhina ia Kiriso, ai mese le loa loa ma le paia ma le mamanu le au whaafonga o e fia e whaafonga mai i le tātou pokalami nei ia o le malu tai au. O le vai tau o le klisi masi, o le vai tau o le toe tepa ma toe manatu whaaranganga i le whawai moni o lo tātou whaatutuanga wha Kerisiano, Christian faith. O le taimi fo i tātou te whaamanatu ai le taunu mai po le whanau mai o Keriso, o le vai temi o le kirismasi. O le taimi foi na au Kerisiano la tau te vivi, ma whaaftaia, ma whaamanuia ai le alofa o le atua mo le lalonangi. E ala i le whanau mai o Yesu, o lo tā ua ma whaamanuia i ana fionga paia po le tusi paia foi. Lona whanau mai i le fia se lau ma se lau o tausanga o mabae, o taunu wai le waloanga profeta o loo i le whengai na tuai. A wā ua whanau mai mo i tātou le tama, ua fōina mai mo i tātou le atalii, e ilo no ua le malo, e ingoa fōi o ia o le sili ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tamae whāvau, o le alii, o le fili mu, whamoina lea i le isaia iwa, alona whaiupo ono. O le Krismasi, o le whamanatuina lea i tausanga taitasi, o le whanau mai o Yesu. O le mele e au ai o na tātou whaaftaia le mamalu, ma le sili ese o lo tātou o li whaola o Yesu. Ma le ola e whaavau o ia au maia mo i tātou o e uma o sala mō, ma whaatua i a te ia. Ai tātou te le isa e atu la le tātou malu tai au, mo le nei tai au, na o sina whaamanatu pupu lava mo nai mea tā ua ma le au ngā mo i tātou uma, i aso ma whaamanatu ina i le nei Krismasi. O le ngangana masani lava le vai aso le Krismasi, aso o le fia e whai mai ai le salamo, e se lausu ma le balu, lona whai upo e lusu ma le whaapea, o le aso le nei wa whai e le li i tātou te oli ma fia iai. Ia manatua le lei, o aso whape nei e teli ni tutupu ai whaalabalavi. A wafoi, o le fia o le mea le tangata. E iu le matanga ma le whaalu maina pe aso na whai, pe ua ova foi i le fia. E iu i le whaamaina ma le masiasi. E iu i le malepe ai o ngā li i whanau ma ainga. E mauai misa ma whewaiwa inga i maftanga. Ia tautua nā ai fia se pāti, ia fia pupu. Awane i ngalo ia te oe le ali. Whai mai le tusi a Paulo i le tusi o Filipi e whālo na whai pue whā, ia o tau oli i le ali i le au noa. O te toe whai atu, ia o tau oli. Ole oli, o le mea a le atua. Ole oli, e te mawai le file mu ma le manuia. Ole oli, e te mawai le whamaoni ma le amiotonu a le atua. E te mawai le loto mawalalo ma le loto lofa i le wainga ma so si tangata. E te mawai le tautala sao ma e le whatupuina ai se vevesi i tutonu a inga nuu ma so se maftanga. E le ai so mata whaasiesia pe e te ita foi. E ana noa i mele lei e te maua pe a e ori pea i le ali. Mane? Ia, a tātou maru tai au le nei, e lua ni tu e fia whaatawa ina i le tala le nei a Mateo mo i tātou li nei tai au. Le vaenga mua o Iosefa ma le tala whaanoa noa na whate ia ai o ia. A le vaenga luna lua, o ingoa po suafa e lua o Yesu o Emanuelu ma Yesu. Mena i e lua la tātou a ngai ai. E wafo i le tāpena pena inga o tātou langona ma tātou mawhawhau. I le whaamanatuina o le pepe fōu.
Vaenga mua whai mai, o Iosefa ma le tala whanua noa, na whaate ia ai o ia. Whai mai di whai upasuma i balu, sa wha pēa o na whanau mai o Iesu ke liso. Sa whau tane luna tina o Maria ia Iosefa. Wailoa wa tō o ia i le nganga pa ia, a o li whaatasi i la ua. O se tala le nei mo Iosefa. It was a very bad news for him. Ua tō Maria, po tō Maria i le nganga pa ia, a o li whaatasi i la ua. O Iosefa ma Maria, ua umo na whaamau, whailunga ina masai nia le la whaamau po le engagement. O le wingane na o le upu whau tani. O le whaamau po o le tūlanga masani ai a Israel. O tū ngā mahanga wha Israel e tusa fo i matatou o Samoa. Mena sa whai ana mua. Whapena fo i so tātou tunu pele. Whai wha amau. O se numa lava o se tamatane. Molau na ainga pe a whai a e tupu se tūlanga whapea i se tamai tai. A o le i whaatanu ina le la whapeponga. O la ngona o le masiasi ma le toe fia ba aia i fōlinga tu tono rinu. A tupu la se me whapena o se luma. O wale toi fia ba ai fo i sesi e fōlinga o le tamai i tono se nuu. O la ngona na a Iosefa. Peitai, o Iosefa o le tangata o le atua, e le o se tangata fiti vale, ma vave niana whai unga fia tawi masui ya Maria. Whai mai whai upasuma le iwa, o Iosefa fo ila na tane o le tangata me o tonu ia. E le iloto foi o ia e wha amasiasi ia te ia i luma o tangata. O ia manatu e wha te a le mu ia mea ia te ia. A o manatu la Iosefa e wha te a le mu ia Maria. Sa wha fua se i o na ia moe. Ma e nāna whaalia nei loa le angelu ia te ia. Mwha atonu Iosefa i le mea na whetalai mai ai le tua e au o na ia whaia. Tau no mai le whai upo i luas furu whai mai a o manatu o ia i nāmbea. Whauta ua whaari mai a te ia le angelu le ali i le miti. Ua whaapea mai, Iosefa e le atali o tā vita. Aua e te whewhe, i nā au maia i a te oe o Maria la wā. Awa o lana tō mai le anganga pa ia lea. Ta māma tina mātua, si o tātua tunu, a mese lau whaafonga, na whaia ma whātau nu umalava i Iosefa mea na whātau ni nai o ia e lea tua. O ta māma o mia nā o le Krismasi. O ta mā e whaalango ma whaatua tua mausu stai lea tua. E le fia lea tua i se ta mā ai whaamasiasi sona toa lua. Ma nei le nganga lea. O le tamā lofa e pui si ona tōrua. Lea wa mai, o fia tele lea tua se tamā ai pui si ona tōrua. Ai le fia lea tua se tamā ai nofu mwha amasiasi si ona tōrua. O le vaenga mua le nā. O le vaenga luna lua o ingoa po swafa e lua o Yesu, o Emanuelu, mai Yesu. E le tusi lau mātei o mua no whai paluasu mai tasi, e whanau mai e ia le tamatane, e te whai ngoa fo'i a te ia o Yesu, a wā e whaola e ia lona nuu ai i la tōwang sala. Whai mai le tusi o Isaia e whiturun whai pasumar wha, o le mea lea e tu ina mai ai e lea li i lava, le whaelonga ia te o tau whauta e tō le tau pou, ma whanau mai le tamatane, nā te whaingoa fo'i a te ia o Emanuelu. Ioi,
O le waloanga le nei a Iesaia o lo toe tūsia e māteo mua mua i lona whai upo e luasu matolu whauta e tō le tau pō ma whanau mai le tamatane la tau te whai mua fo ia te ia o Emmanuel lona winga pe a whamtalaina wa ia te i tātou le atua. O Emmanuel o lona winga pe a whamtalaina wa ia te i tātou le atua. O Yesu o le e whaola i lona nuu i a lātou ngansala. E le ese pefte na ingoa nei e lua. O le Emmanuelu wa ia te i tātou le atua. O le tāua la o le ingoa Emmanuelu. O Yesu o le atua i la le tino. Po o Yesu lona i tu atua. O ia o le atua. O le whanau mai la o Yesu mai a soifua whaatasi mai tātou li lalolangi, o le atua ua mau whaatasi mai tātou, po o ia te i tātou le atua. O Yesu, o le whaaola nuna nuu ai ia lātou ngasala. Le tusia le tātou mātaio, alona whaipalusu matasi, e whanau mai a te ia le tamatane, e te whaingoa fo i a te ia o Yesu, a wā e whaola e ia lona nuu i a lātou wangsala. O le winga le upu Yesu, o le alii o le whaalutanga, po le alii o le olotanga. Lo tā ua le salamo e varsu malima lon whai poe fitu, le alii ia e whailo mai ia te i mātou lo walofa, ia e foi mai foi ia te i mātou le olotanga mai ia te oe. O Yesu, e le ngata o ia le whaola i nona ia lava nu o Israelu. Ai whapea fo e ona ia whaola i laulangi a toa. Lo tu si ele mua mua Timoteo, le whai puma mua, le ona mtapu mua, le ona whai posuma lima. O le upu moni le nei e te tau lava o na matua talia, na maliu mai ke riso Yesu le laulangi, na te whaalo aina o e ang sala, wa sili musa unei. Ia i tātou. Samoa ma le au whaafonga i le nei tai au. A tātou wanga atu le whamanatu le aso soifua o tātou li whaola. Ia tātou manatua o le tala o le whanau mai o Yesu. Whaapeo na tūsia e māteio. O le whaamamafa māteio. O le whaanoanuanga nāna o ia Iosefa. Ina ua ia i loa ua tō Maria ni nganga pa ia. Ai peita, o le atua e toa tasi na Iesuia le langona mawhatia Iosefa i le fia. Iosefa e le atali o tā vita. Aua e te fefe no a mai a te oe Maria la wāwā. Awa o lana tō mai le nganga pa ia le. E whanau mai e ia le tamatane e te whaingoa fo ia te ia o Iesu. Awa e whaola e ia luna nuu ai a la tō wangsala. O le whetalenga le nā le atua e hala ina na angelu, na liu ai le whanua noa Iosefa i le fia. O le a ia whaingoa le tama i a Yesu, a wana te whaola i leona nuu, whapea fo'i ma le lalolangi a toa me ala toa ngasala pe a whai tātou te sana mō ma whaatua tua i a te ia. O ia fo'i o le atua o ia te i tātou, o le atua fia mafuta i le tangata. Ta māmati nā mātua i le ngalo atu oe vai teimi po vai tau whape nei. Taimi sa tātou si ai whaatasi ai le vi inga ma le whaafitai le atua i yaso kismasi whaapea fo i le tau sanga fau. Sa tātou talitonu fo i maro tātou whaatua tua mausali e le mawhai ona le tali mai le atua e tusa ai ma o tātou manao a wā o tangata Samoa uma sa tu whaatasi ma le loto ngā tasi. Na tali whaariani mai le atua i a Samoa i lona tūto tasi, ma le while mūna i au mai mo Samoa i le 5 summa walu tau sanga ua mawai. Ai ale nei kismasi. O sida fia le atua o Samoa wa wahelu ina talu le whainga māloa tamaiti. Le o taita ina ai nei sio tātou watunu. O le whainga māloa wa le iloa le atua. Ua tau waso la tau mata ma mawhau pe a mawhau i le atua. A wawa mana na o e whailo la tau whaapia poto.
Lea na lātou tale pe ina ai ma soli le tātou whaavai. O le whainga malo o tau waso. Wa tai tai le isi tau waso, le isi tau waso. O le tūlanga o le ao o iai Samoa, o le a tātou para lasi pā u umalava i le lua lea o le a pā ua i nei tau waso. O lo tai ta ina i tātou. O le whainga malo e leo fia sila mai ai le li. Awa o le whainga malo o matua fia e whaile ang sala. O ang sala foi lātou te leo i loa ma mana malama le iai o ang sala wa o pito silia ona ino iai le atua. O le whainga malo e matua wha aulu malo i a fionga pa ia le atua. E le kia e iai ona o lātou manatu wha marulunga i lo lātou mahalosi i le taimio le talavou ma le mahalosi o lo lātou poto o sili nai le sila fia mai ma le atamai o le atua. Mea lea ia fia me Naomi, la auli, o lo tai fosi, tuala poni whaasio, olo a fua wa ai. Wa lasin fai pule le whaas, sa tiu ma le whamisnonga maulunga, mai lo o lango ina le whaas, malana whainga malo soli whaavae to e soli tu la fono o le malo anga sala wau o tauta lepe le whaavae o Samoa e ala le whatautonga na whaia i lalo le whale ie. Patasi ai ma o tau whamasinunga pio e pei ono tau tuli e si naile le fionga te sili atu le epa ma le hero i ala re pule ai le aise ang sala. O le aso o tau i loa i le tali mai e le atua ia o tau lotu po tau tausanga pe a whai. O le pumoni ma le whamaoni e matua fia lava le atua e whaafonga i te talo e loto whamangalo. Ai matua ino lava i te talo ma tau langa tupe a tangata e loto whamangalo. O le fesili telene nei mo o tau e tau te loa ma mauti noa e talia pe fia whaafonga mai le atua ia o tau te talo ma tau langa e watu mo ia. O le fesili le nā, o le tali, e le iai lava. Ia tātou malama lei le tuspa ia ma ana hao a onga. E mau lo o tau taimi tau te o ai i le lotu, ma lafua o tau tau langa i le atua. E mana o le atua i le alofa ai le o le tau langa. E fina ngalo le atua i le loto wha ma ngalo le tangata wha peo na ia wha ma ngalo tātou e ala le maliu i Jesu Kiriso. Ai le whaia mea nā e mai maulo teimi e te aruai le lotu. Au o le tali lea Jesu pe a ta talo i le lotu. O i talo whai ati o tou tusi upu mwharsei o tangata whawhia mi o tonu, a wā e tu tusa o tou matunga mau o wha sina ina, o loo matanga o fi whafo a o to tonu o tu tumu i iwi o tangata oti. Ma mea leanga uma. E whape nā fo i o tou, o whafo ua mata mi o tonu i luma o tangata, a o to tonu o tu tumu o tou i le pepelo ma le ami o le tonu. Nai wha mau tonu le mātaio e luasu ma tolu, ma le luasu ma le fitu, ma le luasu ma le vadu. Me lea e lau sunga la uli plo tai vau, sunga ia tuala pon whaasio, sunga ia olo a foa, o tau lea ua tai nei lo tātou mālo, ai ua mālo lofia me. O tau ia ua pale mia nei, ai whaapito le lafi mai tua o fia me. O mala o le tau pepelo ina o le atunu o malo o tau talepe ina o le whaavai, le nā ua i o tau mota malawa. O mala au matua ma mala au nua, e tau te fiu e sa iri tonga fiti i fafo ma fo mai i fale mai, e lea o ngā mo o tau. Aisea, ona ele ngate na yo matua a o le atua o le na whaia mea uma o tau, anga le anga ma whasa wā i ai. Mea lea Samoa, ma le HRPP, whapea uma o loo lango ina le ami o tonu, ma le alofa moni o le atua mo Samoa, ma ona tangata,
aua tātou te wha vai vai. Ia marolosi pēr tātou I te te atu I le fast, wā e le o toi mamau tātou wā aia ni mea mtautia ma le matanga te tupu mai ai. O le nganga le nā, o le tātou whaasoa, ia tātou marolosi, maror tau vivi, maror wha marolosi, maror le whatutua moni le tua. Le o toi mamau se temi, ia manuia lawan nei yaso, tātou wanga atu kismasi, whaftai nu, whaftai mo le avanoa. Mano, tai fo I lau fionga, le tapa au whaasina to le foa, upu fola nei tai au, e ala le malu tai au, ta penaina mo ta mama, tina mātua, ia e me se fo I le au whaafonga le Mount Samoa, whamanuia le atua, e ta penanga uma ia, maua pēr le fia, ta uma, whaaleo ina le fina ngālo le atua, e ala I lunga le tātou pokalame, le Mount Samoa vi ingo le atua, tun fo ia tātou tau whai maua si Christmas fia, mas tau sanga fo manuia. Mana ia fo ia le whaamalosi nei tai au, ia awa e le fia le atua pe a e whaama, ia pe e te ai mawalalo fo pe te isi o to lua, ia ua o isi e overlord fia, over mimika, ia ke iwo ia lea ua, pe whaai ua tu silo matua ia, ia nga o lana mimita ma, ia maua pēr fia, maua le ori, ai whapupu fia, ia ai Mike, mai se vi inga o le atua, wā fo I le maftanga mano le atunu. se pese ua o vai
Titu minute ua te ai nei leitu lai valu isini au se talia. Vivi ingo Krismasi, pesepenga Krismasi, li ingo le atua. Ina ua, mai le ekalesia a Katoliko Samoa, taufusi pono tau sila ma mai mo mai ai. Ia nadu le solo le isi awali iparangi. Ia alai fai le inung, ale isi nunga li iparangi. Vai le solo le isi nunga li iparangi. Ia alai fai le inunga pia le isi awali por Krismasi. Fai mai loa le isi li fala au le nunga li iparangi o mai tatu tafau. Ia fai mai loa, ia su mai tala mai au. Fai pia mai loa le ole. You come here and open up. O mātou le fai le inunga o Christmas, o mātou le fai le inunga. We are making drinks. Yeah. Fai mai ole. Ia o fia lava o le a fio mai Yesu. We happy Jesus is coming. Ia fai ei au mai se mea i wha lava i tātou pia. Fai mai lo marikala. Bring your things to buy some beer. Fai mai lo marparang. Maleungani. We don't drink beer on Christmas Day. Fai mai lo marika. O lai fai mai okay. O lai fai mai e fia fo ila ua le aso Christmas. Ia, no leo ngani palang il fade odo. Ala vai muri e kwe ia le au la wasan ngenga. Fai e kulo mare kamalo palang il fa ka odo fa mole a. Se vidi kwa leo e loka kamalo rongi ye. E fa tawana mai ma ua fa taunia na tau pia. Ia, o la pata ina ngā Christmas. Awa nei awana i muri atu pia ia te oi. A mesala fasai o fa le sainga fa i muka kere soifua. Ale ai se tupe. Ia. Ma ai se kodio. Kama lele ia nga o le aso Krismasi o le kodio. Taluai le wa mafuta mai le ata no al te sai lungo al tatou wala ata. I le anganga fia ma le anganga whaaloalo. Whaafeilo fo i lo fionga le ata no al te sa. Ma lo lava le soifua manuia. Wa ai aku lo au le lei mai le lei tae au o whaate le ina. Lo la le lei la o fionga le ata no al te sa. Ma lo soifua manuia. Ma lo le folau. Ma lo le tautua atunu ata no. Tātou si whātasi le wiinga ma le whātai le tua ai anu ule nei tae au. I lona lopa whāsoifua i a le ua tai mai ai. Ia le tātou atunu, ia e mese fo i au lua susunga. Ia i le nei fo i tae au mātango fie. Ia o te langona o le alawa o tātou anga ia tuas whaleile as kongai. Ia na tātou tau lone le Krismasi o le nei tau sanga. I le whaititi ai le wiinga i le atua. Ai anu ula o fionga tole a poa ma le sunga ia mai. Ia o tātou au lia mai, ia le nei teimi, ia tātou tāpena pena ai, ia e talia le whanau mai o le tātou li whaolo Iesu Keriso. Ia ma le tātou whaafetai le whaolatanga na ia saunia mo i tātou. Ai le uma pēr le whaafetai ma le viinga i le atua. Ia o le o tātou au lia mai ai, ia le tai au whaai, ufo le nei o le tātou apolkalame le nei o le Maleifua mai Samoa mo le nei foi. Vai aso ia wā o le aso tō nai ia o le isi tātou porkalami. Mai whamanatua toi fōi le paia maulunga le tātou atunu o le a tātou sotai ma le sunga ia tu le epa. Wā le tūlanga leo iai le la le aisa tātou porkalami le aso sa. Ia o le aso tō nai le fiafi le fitu. Ia o le a whapenao na sotai ia tuailoa i le sunga fōi a tu le epa. Ia sai lele maria le ngoi ia mo se whamatalanga foi ia i le ngā solonga lava o tūlanga o lo iai foi ia upu whai o le tātou o tunu. Ia ma se upu whamanuia foi ia wale alo atu o le mamalu o le tātou o tunu. I le tātou whai longa ina ia o le aso soifu o le tātou o li paola. Ia au le nei foi la tae au ia o te fiafkela foi o te whatalo whatu i le paia maulunga o le tātou o tunu o lo mai mo mai lunga i upenga ta whailangi i le api o fōlinga ia ai le ngata i lea o le YouTube i le paia maulunga o ta māmatina mātutua ia ai le ngata i lea o tupu mai e o le tātou o tunu i le saoa o le malosi o le nu ia i whialava o e maua mai e le nei tae au
ia vi ele lofa malanga le o le tua teimi matongo fia le o le teimi le ia tātou tāpere pena foi masaui ia tātou te whawhelo ia tu i le soifo mai o le tātou wali whaola i le nei fo i tausanga lua afe lua ia o whanga solo atu i foi ia i le tau whai ungo le nei tausanga lua afe lua ia o lo tātou savalia pea soifo manuia ai no umala o whionga tole fo nei tai au. Ia, nā mo whaafonga le malu le tunu, ai whatalofa mai i tūlanga, mamalu ma tūlanga alo ia ia te lātou, a me te whore au whaafonga, ia le nganga lava na tasi, o te mātou te fia lava pio na saunu atu te mai tai al mauta. Mātou baba ai atu. Pe wai le la e mai la e o le tunu, a wai la e wha Australia mai. O funa te vai o la e na lo te vai tono ke mak ma tono le picked up liwa ma tone le wai la e mai ai wai le la e mai o la e wa tanu tu o el fale tu ma fa le maftanga le wa malanga tu New Zealand wa foi ta fonga ai tu na lo fionga le tata notesa o vai tu sui mai o la e yo e pe pa na wa angal Christmas ya tata no o anga la vol Christmas vai masale o lo foi le tato maftanga le tai o yo na ngai foi le taile i taulanga ia wa foi nisi fu fanga o lo fata te mo ne ya so i la fionga to le fo ia mano lava ia lana ta fai atu lango o la ina mato nei au setaria tele mo me pe fa ke ku finga e ma e se fule lango fafo e se le lango tonu le kolam tu nang fa pena o le tulanga lava nea ata to le fo e ia nei me o tamaluloa ia ele ai lo le tina le ai o que fez cara na usa ele ai lo tina le ai ia o ma kwa le ai atoa lava walu le tina ma avelo na ma fau fau la fo tala la fo tu mena aben fam sinonga ale ala wa fia asa ve o tama ai de ai lo tina ia mo pe ia le o le vale fo ile o le e fauto mai le mato autustus ia o ai fo o tafa fo ilima ai nu se vai atu ata noa na se ser fa ma wolo na off ole be ala le wa fionga le ata noa tesa ia to e fai le fa ma wolo off na wa vai wa halu umban ma fau i tina le ai ngana umala ka ngai ku sisi ku e ka ngai ma fau sisi ku mo de malanga te noa e te fau New Zealand mission fa le tua man no fa ada wano fo fet po kana ai se ko fai tio yo por ko vasenga ka mo fa sala ka mo fai ko vasenga se me alo fo mo atano tau sang fo iyo ia ai ma lo lava i lo fionga le ata no te sai le mafuta mai tato pokarame ia o tato ia ole fia lava ia le foi fa mafa mai maluta ia ia lele ori ale angal fia le angal tele e tupo e fai le misa yo e pesfena le fa casa to te oli to te fa feta le nganga ya le final le tai ma tango fia ta notesa le na umarta to ta no anga le so nafi ya me se foi fa tu nganga ole pa uma moi ya he mani ia la fasa o le ngua fauna o le whainga malo lo ia nei o le whainga malo o le pau mamoe na ua uman tatou wha malamlamaina i le pelo o le wha malamanginga le vaenga lea o le tatou mela lea le tatou tanoa lea so nafia a tatanoa o le lamb rack caps ia le la tu se situ awa musu no le pa mamoe o le pulo mamoe ai pe ata wan pa mamoe ia o le me tu lo lava o le me aina ia o le me na fai fam talanga fina la tatanoa ia o me na lo tau mafa ia o lo ai ia me ola lo fa pena na fa nga mo me file ka kipi mai wole a nga mai e ka kipi mele o mena na fa ka ngo fi la vai tangata nei mai ne fa fanga i o la to kai fa u tu na fa pena ia le wo o tu sho ta to tu nu fa pe pa i la tu
ina whaasuafaina no le suafana pe no tāua, o le lamb, rag, caps. E a tatu wa ai lei ai, i o mena na o lo whapena na whaano noai le loto. E ana musu ia la e whai ngoa o le pau mamoe. Ia e whai mai o le vaenga sili lena tangota, ia kangwa ka lenga le varu ka lai, Samoa tā la, au ngi a mako, e pe fia. Pe koru ka la, wha ka la, ia au mea, lai whai mai o mea sili ang kangwa ka, ma o sili ang ma ngai o mamoe. Ia, a le wha kau mako mea ngā, e ongo se furu ka la i le kilo. Ongo se furu ka la i le kilo, o e fia wha kau ngā mea kangwa ka. A lai whai mai o mea ma ngai ang mamoe le wha kau Samoa, e si ngā pe pelo i ngā lea. Ia, e le si mea iai, e le lea lo pe pelo kulola, lo pe pelo lo ko lua maloa kari, a lo pelo lea kungu. Ia, e kupu mai mala ma, ia la wako vai mala lau i ngai, ne wa alu wha kau ni wa pako o le pānaki. E mea ngā ka o mana. E wa a kun kanga kaka mai, e wa whaise mi o whapenga le kau pulea whapenga, kau valea i lea kungu. Ia, o lea wa mai mana. E fiwa e oe vai fo mai, ma ngā solo, le foi fuka lako, le si foi o lako, foi fai pura le fas. E fuka uma foi mangi usi, le si foi mo meo mai. O le awa mai maria mai e la wari ia. E feo la fua wa mamai. Peo tu langa na te tanua, e mo e foi tato te ata la fonga. Ia na mai ia fi au taua, au le pelo le tunu. Au pe pelo fo le tunu o milion a lo ma nama le tunu. Ia a koe pe pelo le tunu i mea ai. O so le. A ma musu la ka ur pa ma moe au lea. Ia e fai mai fo e o la kele kupe la le lei. Ala mo kua inga mai kupe a koe le kako au la ka piliki o le vanga whakari. A tanoa, fai mai tustus ingan mata o tustus. Pe mana iai pe ana la ua turu po a pālangi e le e tele ana. O le asa ufina ngano ata atanoa. Malo fakta ya wai pe ole tulanga le na ia wai o la foi vai ai le me ole ul kwa para ole mo kwa o ke ya fo ile tau mafa ole mo kwa o ke ya ai tau ngofi au te leo i loa se na ia le pisi ni si Samoa i tau sanga o mavai e kui ai foi tau fusi ia te leo a foi o mameo te tulo a foi le taia o le o ulupu a palangi foi le sam fain fatau ina sa mai i a ko a foi le ele freezer foi le ina mai la i to tele tangata sa fatau ia pe taila io no le wa me ia se ia le sunga le ia i foi ia le o lo fanga yo ia nei ia le societe voi le o le so soni tangato tamata io ai voi ia lina malona E se le tom tapuna me no me le vo pe mercato sale le poa. Kaunga aveni uruia. Wa va ko fere le poa. E mama e fo de tu. De ke le fale ia ke la kunga ia fe kilo ko e ke le momo. Ia la foi ngai e kau malama wi e sap. Ia ma ko le na shoki mame ai o sa mo vai de ko ke ni so sa. Vai le lo mo pe internet ka mo fa makalonga u poa. Fai mai e le tina matua ia se uma lo ferit funga. E uma pa uma mo e va kuloa kingi vai o mamo. Le tau mafaole. Le tau mafaole o tapu vai pua sale amana ia ina la vai lata vai taimi. Se vanga na la vai tangata ia o fia tau sa mi tapu vai pua ana alu. Ia o ke ia o so fa se i lunga le ka o kiu o le tau ngata ia ona o le watua ia le mamalo le tunu no winga o me fia ia le malo le tunu na o le fainga malo nei matua i fa popo i lunga tasi i lunga tau ina ia maua mai se le ni telefo ia le fola le sunga ia lauli io
Ai, fai so la fua, fai so la povi. O femela o tangata le fa kari milionga. Ia ko ia la fua ama la povi wa ma o pua ama wal povi. Ale ma mo ya le sa no ia. E wale o lo la fa nga ma lo le. E kufa ma mo ia tofu le ainga ma le ma mo. Vai o to. O me e fa fanga to ma mo ne. A fai la vala ele fa fanga ina ma mo le ainga. Ia fa malulu atu le wo umana vatu le malole fa manianga mo o tau fa fanga ma mo ne. Ia pe avatu fo ma mo e fa masisi va e ngole. O le polo ke ki milionga le fol ne. Ia ele o le sanga fa haru no ngor sa vilia male e male mangule anga i fu Samoa. Ia afia matau sami se poa fa fanga la poa. Ia pe e ka fefe. Ia o sanga sa unoa lava ina o tele tama ainga o tango lima iaima. Ai le se tau fua i fo tangata ele ma wase fanua e fanga i poa. Ia tu e fatalo fatu ia tata noa pulo pe mele video pe. Talo fa atanoa. Ia amele tu e lo le video ai fanga le aftusi. Se fait la Fukushima la scola. Se fait la Fukushima la. Ata noa mo mai. Vai, e ka un ka le Fukushima no. Ja, maar no lavan on sa ile mano tato watu no. Tono e tato te tala no pea. Ja, ona o me o lo tupu mai so tato mano. Ja, amu ia fo ia tato ia o leno fo i Australia, ma New Zealand, ma Amerika. Ia fa pena fo in pango. Ja, o lo mo i lava ia alai mawal tupe. Wai mo i lava uhalu umai lunga le taunga tāle soifuanga. Ia au tato fa alongolonga. Ia wa ese fo ia le la fonga le GST, ese le si o le tax. Ai ka fa alonga foi po le exercise tax ia po le si tax le ka fa alonga ku leo. Ia se is fesiding ia ile fionga le professor i le asatona. Ia wa le professor na te fa mana le mai ia tatou mea ia. Ia o tau fa afonga na ia Samoa ia i le tatou talo fai na ia tatou ainga i Samoa. Talo fai na ia ainga ele lava ele tango lima. Ele intanga ta fai ngā nuenga ia o whela le atua ia. Ia ona isi tangata ia e tua i benefiti. Ana i ta mama tina mātua. Ia leo te whanongolongo atu nei. Ia le la ato e whaupopo atu 5 le benefiti. Ia le hale mea le a whaupopo ai. A ua le halua i loa le toru se lau tā lai i le māsina e. Wa lava le nā e tua ia ina i a inga le benefiti ana i tangata mātua. Ia le mea nei ai nei ia sa unoa mai fo ile minsta so i fua malolo ina. Wa kalai wa fia ia potu wha mamatoto. Ai le ni la tau ngaluenga o ngaluenga le HRPP o afea e ala a whaapea mai ai ia o le ngaluenga nei ale fast o le polokeki nei le wa whaangoa o le fast ia o le atatala ina ia ngali fia e o ka o kiripinge ngaluenga kula epa a o le loko le anga na valaia ia kula epa mka o kia ta no ata noa La me ocupo. Querer me ocupo. O lo pisa so o ngā Ale o kiripinge. Ia o mai mimika. Ai leo ni ala tau o kia fafo ele mama. La ubili le fukushi. Ok, loa ia whina le wai loa le ki a poro ke me re pokalame. Ale fionga ia atatanoa te sa. Ko i kiki o kiripinge o kia e masikamakama i limo sesi. Whapea mai roa iko. Ai ere o ko ngaruenga ngai ko ke mikai. Ko ia e hoi wha e kuila epa o kere ko gloko le anga ia kuila epa. A ngai ko ke o kiri. Ia malo nama ne on saide malo na tunu. Ta sia ia. Anga lele atua ma ia mawapea tatou whai ngā malo. Loto mawalano ma loto. Maloto alofa. Ya, la tata wo left tusi. Ya manga ya nga kile lopo la me o pare ko ya. Ya, le la tata wo left tusi. Ya, o sa me dunga lenga.
Mike. Talo fata tanoa. Ya, lele mena mana ya spare peta to afitusi wa ye taimi wana lote loa pe ya wa ya lo masa sononga tele numero tupu tatu internet. Ma lo lavan on sa ya tano toi fa awa mai lo so noang. Ke o ngalo ako. Ia, o lea o atu o fa matalanga na o fi. Ya, wele ya a foi e fa malo tu nei tai ke on ya o lo foi ole. Tu lang o lo ya i le mala le ya o polan me o fa le tonu ai le tato se tenga nei tai a le sa mana ya lava. Ya langa po yo masanyana tupu ho ya me fa pe nei. Ya me sa to tenga mamao. E leo ke kalango aku Samoa e lua fio mai na e Australia. Ia le mesira leo koe maua le statu so tainga ono leo walu ka kofkus. Ia le mele le na le ia le tapena pena masau yuli. O so sa teimi a foi tu lai me se fala la va pe ia awala e fa awa we pe le tatu ke so tainga ai luma la o fiona to la fo. Moi. O de mele wa pina mo ia tatu patata nonga de sa tatu wa o mo meo pro keki ma meo tulanga sa fai le HPP ya lewa wa kakala fingale le vanga le fast ale ai mo se la ko pro keki o fai se vanga ngala ko la ko milionga le ako ko kara pepelo le ai fa sabat ki nganga i loa ko pepelo la ko milionga ko le mfenga la ko fai ya se me fie au fasa va mai o la sa milionga ko lava a mo malang fuka upi pi se milionga folding o ses. O le mele le wo ye le tato tata noanga. Le wo tala le fale mataanga e pe fodinga mai e di vara vienga le afionga te te sidi. O ia ma le sa le ase fina ngalo lo afionga le tu langa tata no te sa. Ia wal tu langa na le sa ia i fo ile sa ia le tu langa le wa tu langa ese fo ia le maota fo le nei. Le maota fo le nei sa le wo sa ia fo ile mo mo le te wina o apoio o tato mea foi o me saulima me fa pena o mea foi le to tono o tato o tenu e te o maluai wala o le ala vai o le lu tu lo ala e o stadia te mine ya am salu te mi te lu mai Samoa e no mai leo matamatai o le matua matango pia la vole o le apoio le mota na pa wale o nisio o apoio faitionga sai ai le aso le na tatala ai le melea le falelea o le tūlanga hoi lele o le ai o se manatu o le fionga le tamai tai pare mia ma le kapenesa se i vala au lia fo i lea se au se whaaloalo i le fionga i le tai o le tuangai le sunga ia tu le pasa i lele malia le ngoi lea sa tau amtaina le apo i le polo kesi le nei ia le tūlanga wa vea mea whapolo kiki wa ngalo ai tū maanga maasani le tātou o tunu wa le tātou tala noa i se no poanga po i lea e whamanatu mai ai tū maanga le tātou o tunu tū maanga le tātou o tunu o tū whaaloalo o le tū whaaloalo ma ave le apo i le ave le whaaloalo i leo te tau wai le sa tau mo fai mai ai ia le polo kesti le nei wa ia mo ia fo mo la to umala va le osila fia le va ngolo tu vai el monta le nei o ile sa ia ile malai la kapi fo ile sa ile va o le ofisa wa onga le bitanga al vengo le ofisa wa onga sa ia soia ia male pale a onga fo ile o le si le wa ati primary time le nei o inala ile a fo ile malailna ia le tu ai la le fale mata anga le nei o se fale o makau kia le mata ngofi tau kia le mata ngofi ai anga ia tu te rua ku ile fifi la ku ia fo ile fifi te alu utaile ile a fo ile mo tanga sanga se i unu mato tua ia mkwa makau kia le la fo ole te le o le fale o lo ia ile te mile nei ia ma nei le na le mo se me te u fale le ai
ia me sina le tātou o tunu. Te u whaalele ai me sina le tātou o tunu. Ole, ia ui, ole matango fiele ole ngaruenga tele le sa ngafa nei male malo seina. Ngafa male malo seina o mea teu ai mea sina ale a foi ale tātou o tunu. But a foi e laka tele le saulanga. Accessible mo tangata uma. So se kai mea, ngā le punga le pase mo ko kua o iai. Ia le wakulu anu, nofo ai tonu, ma mai tau, ma fai tau, le tele o loa. Ia la whapena ona matu iai. Ia pau ana o whaanoa noanga sa whaadia i le aso lea. Whaanoa noanga lea kakia ia me whapoloki. Kakia ia me upu whai. Ai a foi ia ma fau le lei ia le malo I me umala va fai fa pene e tawa ona avea e tawa na mana ia le tangata na matua ia e wal tu langa la le wale le ia foi ele I vala wina la le sunga tulepa ia o telangona ia le vai foi le na ia le le malo seina ia le sa faia nei polo ke chilena amasa mai le sanga dua festival vat ia ale upa mai ai na nei le sanga le nei ia pe tu langa nei a foi fa pena pe ona fa manastu I pe le action al sama tai pale mia ia me faia ia fainga fa por kiki la ko ai ne a foi o lai tilo malo I vapo wa sa ye fo malo mai fafo I la to lo fainga luenga I Samoa ia kilo ala I tulanga va pene ole mea ya tangia mai ai ole no fo le ai o tai o le tato o tunu wa le temi nei le yes me fa pena o tup ele o ia se a foi se tulanga fa pena se me tupu e wa le foi la pena nia ia le foi la wa some fai foi le ia le pale nene ia e ala mai le fonga fetalai ina ia matua tapua ia foi ia tula epa ona sa tala foi me apartment le anga le ko ye con el parmengi so le ngala le wo uma na fatea fa malo le tu mau mo le luta usanga ia le ko e va ku ye maisi ia maisi tu unga foi lele ia ia masanya ia fai atal loanga ma finaunga pe fatastasi foi ia tangata matou te masani matou matou iloa ke le al fare tonu le lo ia te le al fare tonu le lo ia nei le tato tonu ia al taloa ia o le taloa ia ina ia tu ese ia nei mea ai o mai se fatasi le tonu o mai se io fatasi o pongi ia le atina ina ole a foi ole atunu ia le tu lai mai le tu langa na le temile nei le fale le ai I a foi le I Maleifua ma tau tia le matango fio le fale ma tau tia le matango fio le fale fafta ia le malo seina ia mo le fatu peinga foi ma le fanga yo le nei atina tele le tato tunu ia lewa tatala o no winga o le isi teimi te tau te asiasi mai nei tātou o tanu. Ia me whai o nā se nā, ia whai fwoi sina mātamatanga fwoi, ia I pepa fwoi o le tātou o tanu tātou te lom sila whai ai, sila fiai, ia le tau le whainga tāo, le tau asa mainga, ia o le whaawaina o le tātou o tanu, ma le tūlai mai. Ia wai o isi pepa le au te whaalongolongo atu iai. E latu aluanga I tua le afe tausanga hoi lea afe ono se lau lepe o ono se lau tausanga taluai. O lea hoi la ai te tonu le whale leo lono winga. O se me hoi le ka o le treasure of information. E matua te le au ngā ia mo lo si la fia o le tātou o tonu o Samoa I o la whapena ona te wina I te tonu o le whale mata angale nei la te wai te tonu o le whale mata angale nei ia mai ia ua ia I will encourage o te taumawhai a ue o na I lau whanau o tātou tangata o mai fafo e asia mai le tātou o tonu
tasi le lo fonga te tau na e alo te tanga iai ma e fai tau le iai i le tala fa ko pito le tato to no to le foi se fam talanga na ni tae Malo. Ya, tan vai le wala talata te mi te ale te whainga renga. A pe o te tua mana tu e tu a pe na sa no ala o whiunga le tata no te sa fa fonga le malo le tunu. Ia te lea na whaingoa lava e te mi o tu la e pa ma le te mi mo le umi o te mi o tu la e mai e le ta mai te tonu o le finale o tato atunu o te tainga o tato tunu e ala tofi pale mia. A le la ftua tu kuse me fa pena e na se tangata ina vai tele ia tu langa wa atangia me fa fonga le malo le tunu ia le fai ngoa me e Lady Naomi fai ngoa fo i me tupua tam sesi wa afa te tele le tunu ia e neta mawa tele na ngalwenga na matala no mo se tasi o fai au la so na fia te tanoa ia na ma fa so e tu langa le família tala o te fia ia finale to le fo wa le vala ringa to le pa fa ai fa mai langa to le pa le stanga ta fa dia lia o le ala bo maunga venga to le pa e fiu le vai o e fai ele vala ringa ia te fiu te te si to le pa te fia na ngale mo ai ngale ngango le to lo to ma walalo ma le fi le mu e mai le te foi mana mi e to le pa na tu langa fa pena o to le pa o la si le fi lo to ma walalo stanga te le fa dia lia le mi te vale ya vai e la votali ya finale e le fei atua se si tato ti lo lato fa ma volunga ana na mai e le vala rientu le pa wahali ya le mana malama o Samoa e le fa ma volunga ya la fei ngoa la vetu le pa me suafa o lato suafa ma lato tua ama lato ainga ana mai e tu no fascinato ina ma tata no finale ya o foi fa sanga foi to fa sa to tala ya pela se lato leo pela se la tonga ngana le tua ma tau tala oe ia afa pela fa sa ai nga tu nei lava ia fai pule e to tolu atu tau tala te tonu ma sau no te tonu le motofono me le tau mai ai o le matua te le lava o le fa le tonu o loto manganga fa ma mai o le mo ma Christmas a o le foi mea se a kangia mai ai le tua o matua ma o lava a le me la le fa me fai fe tau o te fia to le foa langa tu le e pali se tangata mimita ele se tangata faaria lia o ia se tamalo to walofa loto mawalalo ele o faaria i ele fia to le pa la faaria la to le anga malu to le pa no tu no fa pena ia fa manu le to le fionga le taite sili fa manu ele tu no ia ata to baenga le ia ne fia tu se tala fa pe foi wo le ia e tai pe se mi fia sa no ai no ala tato tala fo no ia mo le tu fo ia lo faanga le ftalenga ia tu pa ia le vai dilingi fa salafa tu pa ai kuka ia le ma futa mai ma tu ate le fa le tono me uma wa fumfa o sa vai na o pepe o le pau na le pepe o le pau ai po uma o le isi mea ma tautele ai pa mamo sa le la val ftalenga tu pa ia e mo ia po wa ele po lango e nga mo foi sa vai ele ai pa mamo ia dong winga la agora ko ka wal pa mamo e pulo mamo e ngai a ka pa mamo da le ka ma fa de ka yo pulo mamo e a ko ka ma fa de tu ma fa mai ele sa no a sianava te vita ki oa sianava tuila epa ele o tuila epa o se tangata o le atua na te le mana o mia ni vi inga ai tautala pea na ngā luenga i tangata uma o Samoa ia watu tusala sianava mat fai fia fa mai o tuila epa tangata lutu maulalo e li te tei lava ana ma iaina ale tala na fai fia e fiu lava e ngare ke kea e fina le loa tu lava ke kea ia na watu mata le fai ai tu le epa ai le te be al mele tu pun le Christmas nu la tu Yesu finga la fai pa ki o le so bodi inga ia la ki Yesu fa mai ku Yesu aka kala mai fai ko al vanga ki lo mai ia va mai melo vanga de basa ni ka kale ko ka pun fai ko ala celebrate las fanga o Yesu au Yesu le wa au Yesu le wa la fa mai Yesu o la celebrate la was fanga
Ana ne e vakua ye ko e fa penga uma nengi la o celebrate le fa nga fa ku de epa. Ai de vakua ku de epa. A me ka ko kala fo. Ye u fa tai na man fa fe au ma. Oi ma. Tupa. De ma tupa i ma sia na vale fe mai. Le wo tu sala to manatu. O tu la epa na fa ye le fale. Ma pro ke ki na ma fa ta penga nga le tu si ai si. Ma tu danga na whainunga na whaato whala inga. A le wo na celebrate whale na whainunga na mawhawhau de epa. Wale e vila reina, tai pēla pāki rea Yesu. E kui Yesu le Christmas e se ori inga. Ora inga. E nga kakala malvanga ki kilo mene masangi. Ko e ka pungi malwhai ko me Yesu. Ona pe pese na os whangau e ne. Ia, ai me ia tātou talafau a tatanoa te sā. O tātou telefone le nei tai au ina tu le lango malusi mai le Native Events and Heritage ma le Town Area Services o vai tele masale ufi numero le telefoni o le fitu ono valu o valu fa ma le fitu ono fa fitu fa lima e fa sotai i le Native Events Heritage o le Town Area Services i le sunga ya tu le epa ma le pantua ya Kathy fa o lo toi numero fitu ono valu o valu fa ma le fitu ono fa fitu fa lima ma tu foi le fa tai le HRPP supporters group i me le pone i au se talia fa sunga ya Miti Edwards ia malo tofo i kulupu i le nei tae au fa tai le soso animai lau inato tatu talafou le nei aso wa ngai nei le mata upo le fa mavanga fa ikule to mai le lato vanga fa pu fai le HRPP i le fa masino nga maulunga o le fa mavanga ale vena ale mo le ata fa tu ana si le oto si umu ma u siosi pu mai me le tu malo le va o fono ti na pu fonga ia le parlemene ina gotawa fia ile asolua o le vai sonei ma fa ia lo le fa unga fa se atu le fa masino nga maulunga e le whaali e lava le ia tatau ia sui whai pule e wha se ai loa e a vea ma sui whai pule tutu tai tōtasi le paramene. Pe tai o lo o tautu lava le sui tai o le HRPP whana toi pia la wofo wa wha ma vai ale tu mamau ma le HRPP ai o lo wha sino mai le tu la fono fa ma vai mai vai na fa upai le sa tau va mai ai ma le ai ma fai pule wa ta tau lo na to fo i le tu malo na sa wai le tofi e to au mai so la to finangalo o le o ese mai ai o ale tu o mama o mai le HRPP wala to soli ai le tu la fono tasi fa o fai nga palo talua pe se puluiva ma wa ta tau nei o na to foi e fai ala to fai nga palo talaiti i se vaenga o fina unga tu uma fono toe na wha mana tua i fono toe o ia foi le to whai a tu na pālota i oe mo le tu la fono le nei a o lea ua toe te te iai e manatu foi ale vena ale ina o ia sau no i le palemene na te le isolia foi le tu la fono vaenga tasi wha o ai na ala o na luese ma le vaenga wha pufai le HRPP o na le fia le teita inga tu le epa wa toi fa se e atuai nei la le palemene le matau pu le fa msinonga maolunga e au mai ai se fa i unga i lalo le vaenga faiva o le tu la fono fa vai e na o le totolu fai pule na sao noa ma fa ali o la tau finangalo i le tu la fono o le fa msinonga o fanua maswafa lua o le u toi fa sao ma fa o popo iai ni vaenga iai e fa sao ma tonu i le nei tu la fono ma mata i loa o na whaonga i le tausanga whaulua whelua tolu. I saunanga le tamai te minsta le matanga luenga matamua wa sati pulufanga i na o tau fia. I na i o tau fi le whaonga i no le tula whono whaule nei i le amatanga o le tausanga nei sa ia mai tawinai o atu ma le lua se lau ma le wha mata upu ua uma o na whaulu ma ua te tau o na whaonga i na loa. Ma o se lisi umile nei o le a tau mawhai losi nei iai le mtanga ruenga ko le whamasinonga o whanua maswampa e whafonga ina mawhai iai ani whai unga sa ia sasau noa whao popo foi o le alia e mai o le PSSI o kopi na sei nia mua e le ao le malo
le ana mafuai le nei fa'atuai ma ua mae nei ona toe fa'asa'o ma seini le ao le malo ma sauni ai loa mo lona fa'aogāina i le tausaga fou o le tulafono ae le'i fa'asauina sa le iai le filifiliaina ma le fa'ate'aina o le presidente o le fa'amasinoga o fanua masuafa sui peresidene fesoasoani i le afioga i le presidene ma fa'amasino o le fa'amasinoga suafa leai se fa'asinoala i totogi ma alauni latou te mauaina tu'utu'uga e fa'afaigaluegaina ai e pei ona fa'asino mai le vaega tasi o fa'e ma le tasi o fa'agā i lalo le tulafono autū o suiga la ua mae nei ona faia ma fa'amaonia e le saini le ao le malo ma ua fa'aopopo i le vaega 5A o le tulafono autū o le 2.10 na sauno foi ma tamua o le fa'amasino o le fa'amasinoga o fanua masuafa e filifilia e le ao o le malo e se fautuanga mai le komisi o le fa'amasinoga o fanua masuafa lea e fa'avaina i le vaega tasi o fa'e o le tulafono fa'avae o le sui peresidene o le fa'amasinoga o fanua masuafa e fesoasoani i le peresidene o le fa'amasinoga pe e tatau ona avea o se loia ma na te nofo sauni foi e fa'adiliu ma fa'alama le winga o le tulafono fa'avae Samoa. Ua fa'amania mai le malo le filifilia ai nei o nisi o tofinga tāua e fa'aulu ai ofisa o le loia sili o le matanga luenga o le fa'amasinoga o le susunga sua Helen Warwick Lamb ua whamautu lona tofinga o le loia sili a Samoa e le mai ai o ni masina o avea ma loia sili le tūmau a le susunga ia papali i John Taimalelangi a Fele ua toe tofia e avea ma whaululunga o le matanga luenga o whamasinoga o le susunga pali i avea ma ofisili o le matanga luenga mai le tausanga i lua fespurono i le lua fespurumareiva na whamalo lo le tūmau e le whainga malo le HRPP i le tausanga i lua fespurumareono e le imamangatu le sunga pali i ne tua ingo le AVS o ni whaila o le whamasinoga i tua mai o le ofisa ma o ni mataupu e feso tai ma lau whainga luenga tamaitai a le matanga luenga o le susunga ia sua Helen ua whaamautuina nei lona avea malo iasili ale malo Samoa ina ua tōwhia o le lo iasili mo se teimi le tūmau ia se tema o le tausanga na te atu nei. Ua whaamaunia i fo'i al whiwhiringa o le sunga ia tupai pira le lua e whaululu iai lo fisa o tuspasi tawaloa po le Samoa Qualification Authority o tupai o lua se fuluwaru tausanga o ngā lua i le ofisa ma na te umia le whailonga o le bachelor ia o onga. E se whaasalalonga na tamai mai le komisina o le komisi o lau whainga luenga le mano ua umai ai nei se polo inga ina ia tāo fia vave loa i le teimi nei le toi whaasalalawina ma le whainga luenga ina o tangata whainga luenga mo ofisa uma o le malo. Na whaadia e se tusi whaalawe tele mai le komisina o lau whainga luenga a le malo a le tō whai a nonu sale mua wa ai na i whaapea mai ai o avanoa whainga luenga uma e ai i le vaenga o principal officers, senior officer level, ma le officer level ua tāo pia tū mau sa ia toi ai seisi whaatil silanga o lo muni mai o tō whinga umalawa nei tāo pia mai a mata mai le asonga fua o le vai asonei se puluiva o te sema whaalia nonu o le tau fia le tu mawai o le toi whaafai lua nei no tangata i tūlanga nei o le a maua i se avanoa i le komisi se i toi mata i tuina le le iai le mana o mianga i le au whainga luenga tatau o na iai mo le taimi nei. Tara whaeiu ua whaamania mai o fisa sili o le lakapi Samoa whale mawaenga Vincent Vepureai o le tālonga lakapi lea o le a tani maloina i Samoa nei i le masino a perila lua whenua tolu e le tali malo ai le yuni la kapia Samoa ai o le au la kapia le Moana Pasifika i le rata alonga ma le Queensland Reds whaamani mai whare mawaenga o le aso sulfao a perila lua whenua tolu o le a tā aloai au nei e lua e Queensland Reds ma le Moana Pasifika i le Apia Park. Sao noa whao popo i le li ofisa sili o le lakapi Samoa e le aise a whianga tele o le lakapi Samoa e le tali malo ina o le a tālonga
ai o le latou sao ona e fesoasoani i au e lua a tali maloina le ta'alonga ma fa'amautinoa o le malae o le afai ai le ta'alonga o le alelei ma le ai se tulaga e fa'ale tonu ai mo le ta'alonga tāua o le tausaga i lua fesufa na toe fa'alelei ai e le malo a le apia pa i se tau e tolu se fulu miliona tāla ina ia ausia ai o le tali maloina la kapi fa'avao malo ai o le tautanga na so ai lua te se fulu lima le ana malanga mai ai o le pereki e New Zealand ma ta alo ai ma le manu Samoa i le Apia Park o le lua te se fulu fitu le ana ta alo ai le au kapi le Auckland Blues ma le Queensland Reds i le Apia Park pe tai e le totele nisi na oe mai mo ai ona ele nga fatia i Samonei le tau o le pepa ulufale ma ele tumu ai foi ona ia tātou tala nā o le nei aso whaape. Tai tele lava ia le whaafonga whomai, manuia fuafuanga ma whaataunga a whanga solo pēr le tātou o tino e le kiusimasi o le nei tausanga ma le tausanga whou. Malo, whaatai lau fionga ni ata noa te sā, sai ma tātou tala whou o le nei tai au, longo whaatutuila le whaafonga anga le mamalo le atunu, au e sau noa, a wale au mai o tala i mea tupu le a tupu tau tupu mai si o tātou atunu whaapelepele o Samoa ia vi ia le atua i lona anga le leisi o tātou atunu e ala le whaalongolongo atu whaafongfonga atu le malo le atunu ia o lo o maua lunga pea lona anga le leimo Samoa la mafo i tele o whaafita uri o mai ia pei fo i nisi tala ia i le whaamaonia lea o le tātou alo ia sili ale malo ia kare ilo alava po le alimea na whaataitai mua muai a wale ave loa ia isa o ale tala le malo le atunu ia o lala atu ia ina on vaitani ia o lo ia lea o le a suia nei fo i ale tamali ia le lalo fo le atunu usa iai i le tamaitai o Maa River ia ai tātou ia ua pule lava staff ne i lao lona vaa ia ai mes fo i o le o le ka kele loa se whamatala ia ta upu atanoa a ia whamanuia telele atua i lawa fionga le atanoa te sā maua lo soifua maloloina mai le atua tātou te wheiloa i aipea ia taitonu tātou te toi wheiloa i le asto nai wai le isi tātou porkalame le asa atanoa ia ai ona o le taimi whainga nuenga o tole a foa ia vatu le avanoa i te whaasoifua mai ai tātou atunuu le isi sima o toi tātou tau mawai ai moli nei fo i aso. Ia, wale lei, whaatai lawa anu le nei foi tai au, ia mori atu hoi le whaatai, le avanoa le nei tai au, ua tātou sila whai e foi, ia ma tātou tala noa, ia o whanga solo pea, ia le tātou porkalame, ia le mātou foi whaamatalanga le nei aso lo whangia le atua, ia le lausunga e no me se foi le fionga ia tole a fo, me le sunga ia Mike, ia le ngatai leo le papufonga tāpuai, ia nai o tātou tamā, ma tina mātutua, ia o le loa le tātou o tunu i so se tafa o le nei lalorangi. Ia me se foi la tō lo whaafonga pō mai lunga o pena tawhai langi le YouTube, ia man le api o fōringa whaamanuia le atua i fōfonga o maolo toe lua so o whātaunga ia on tātou taunu le alkiusimasi pa ia pui malu le tua so i fua o le tātou o tunu ia whapena on whewa i solo ia wā whātaunga ia wā sia poi e le ngata o tonu lava ia e le atunu o lo e au mawai ia pe anga i mai fo i le tātou o tunu ponisi atunu pui malu ia le atua i ala uma o le a uia whamania mai le atua i le nei aso i le tātou o tunu ia te mo sa no pe no sa no ai nu tato feiloai i le te ale titi level pol tato no ale fitu i le fiafio le sotonai ia o le ato mo ato i sei si fa o poponga ia o le tato por kalame mai Samonei ia ma le sunga ia tu le pa i le fiafio le sonai ia ai lo fa le tua fuanga o malava ia fa pena na fa to no i le manuia fa malu tu foi se upule tau tamali i la fa ponga Samoa na foi no le ai nga ia ai fatasi mai pele tua i fuanga uma o le nei aso tātou to sei loa i le fiafio le astonai ai fa soifoia atanoa ua to e whaminuti o na tāle o le itu la iwa a wane ngalo le tātou tufunga le tātou kamuta
numera tasi talenga ia tupa ia le vaililingi mau mo nanu ia te vala au iai pe a fai o tau fuafua se maota po se lawa ia mo le fai ungo nei tau sanga po le amatanga fo i le tau sanga fau ia po le sauni fo i mo le sangaluenga tele le maota o le li o le maota o le au fai ngaluenga ma ia e mei se fo i ia farisa ia awane ingalo tele farisa wa uma ona fausia pe o farisa i feo fio le ikalisia e fakasa ia fapena fo i maisi tele o kalisia Assembly of God e oi i Lansvale ia ma le tele fo i o ngaluenga e tau te sila ia i lunga o le penga te whailangi ia ai so tai mai tatou ka muta numero tasi ia te pa ia le vaililingi mau mo nanu i le numera o fa o ono tasi valufitu iva fa tolu o fa o ono tasi valufitu iva fa tolu e le ngata fo i ka muta ia ai maua fo i le fisosoani ia e mawhai e whaltua po le tausi o na tusi le leile ata o le fale o lo lawa po o lo maota mis fo i o ala malemila ia po o se maota fo i o ngaluenga e mawhai e whaltua na tusi ia ona e sila fia le lei lava lea o le itu ai ngā fale lea o le a whawina mo oe ia whapea fo i kalesia mai se o tatou whatsa tatou whasisilanga nā mo ne yaso ia e nā tau whaafonga mai le ata noa te sa le tatou porkalame i le aso sa e maua tatou porkalame i le aso tonai no winga ia o taimi lava o le professor masani ai o le taeao le fitu ia tatou toe whaamalosi mai lea i le fitu i le afiafi ia i Samoa ia ao toe whaamalosi mai taimina ia tatou nei pe o le wha ia po le lima o le lima nei Australia ia ai fitu i Samoa taimina o tatou porkalame ia na o se wha manuianga foi ia ma le toi wha mana maina foi me se lava pili ia wha mesinonga lea na tau wha fonga atu ia i foi toi wha sa oina o mea sa li sao ia se toi sau noa mana mai le fionga il taita isili tatou te fesili ia ona tatou mana atili ia i lea ia ai me se foi san wha manuianga mo le aso kirisimasi mo tatou uma o e olo alala mpapa au ia tunu i fafo ia ai mai se fo i o Samoa ai o tatou pokalame na mo ne yaso manuia faiva matiuti o ne yaso whaafitai le apio fōlinga mai se lunga o tatou YouTube i le whaasoa whaaloalo mai ma le whaasoa ai whaatamali i o le mamalo le atunuu ai mai se o tau whaamanianga mtapua inga ma futa mai o le mamalo le atunuu i whale whai ngā ruenga lunga o le ala tele so se mea ia iai le anga le lei o le atua i whaiva matiute o le ne yaso e mai se tapua inga matua i maota malawa au ai ma le anganga o le atua maua le oli le alii ia sanga whaafua lewa i pea le tauto i fua tātou toi whailoa i le astonai ai whaaso i fua ia Samoa lo watunu pele mai le maota Samoa vi inga o le atua i sini au Setalia. Fa malulu atu fo i tatou pese lea ia mo silanga la ititi mo pesa uma ia o te vai atu pe o lea tatou te pe lea te tafauma i nei Australia ia a fai o lea te i nei ia wala au mai ia malo pele sauma wala au mai ia tole foa ila na numera mana ia lo wasiasi mai tatou mafuta le mauta Samoa o vi inga o lea tua pe a fai o lea te i nei sini Australia ia a whaftai tai mai
ma whawheta